Gari. Ani bwsano chana nai chari tanmani. Ani bwsano nang twi. Abo ang tongnani jaga kwrwi se chubui chai thanani bo kwrwi ang. Tei masa bwsa tong kho, bwsa tong kho. Ani bwsa tong kho. Ani nokni hamya. Bono. Bo bo tong bole. Boni kisa regular khlai di abo ayo a. Bo tong tong ba. Nwng khe khlai khlai. SDO. Bo khe bwkra dealer. Bata. Nini bobisot chinta ma khlainai. Ani bwsa bo tei norok to burang kha. Sama tong kho, bini tong kho. Nini bwsa tongo. Yako hamya. Bo naikha. Chakri bo. Aswk porikha bo. Regular bo kwrwi. 203 ni nogo phaiwi ang belai khe kha khamkha. Ang uansugwi maya je aswk gorib poribar, kwrwi poribar ang siya. Borok nok rok nugwi ang belai khe kha khamkha. Oboise ang lerwi phaikha, kintu khub besto no sai mano. Ang to sara Tripura guri tongo, sara Bharat guri tongo. Aboni bagwi ang somoi mai phai maliya. Oboise chini party torof theke chwng puila dino chwng rohoro, chini kaisa team phai thangkha, chini MLA rok phai thangkha. Tini ang sokphaikha oro. Nukha je boni poribar, BPL family, boni buphani bo kuno jaga jumi kwrwi, borokno chwng help khainai, sahajyo khainai. Boni buphano jate social pension, Biswajit ni buphano rwna bagwi chwng chesta khainai. Tei Biswajit ni bibijwk ni bwsajwk maha tongo, bo khub gorib, bo tabuk class 6 o porai tongo. Bono bo haino Biswajit ni bibijwkno ang chesta khlainai, Eklavya School, Kumarghat o tongo, aro free education, class 3 hoite class 12 jora, abo jotono free, aro borti khaina bagwi ang chesta khlainai. Teibo ang tini welfare department hoite bo nok, borok nok tongmano, Biswajit ni buphani nokno chwng tang rinai, abo ang chesta khlainai. Tei obono chwng ma sao je eto deprive borokni family, bo bwsa khoroksa sa hwn khnakha, bo bwsano masano bwsa kamai khainai, chakri mamani kwtal, abo belai khe durbhagyo, abo wngwi thangkha. Abono chwng boni poribarni bagwi chwng tabuk jengma wngwi thangkha. Chwng bwswk dwrwi sahajyo khaimano, abo chwng ma nainai. Sudu chwng montri ya, sorkar ya, takhuk bukhuk chini jati bongso, borokno bo ang koinai je Biswajit ni poribarno kisa naina wngthung. Tamo khe chwng joto sai mano, borokni poribar belai khe durbol, belai gorib. Aboni bagwi ang jotono koinai, chini takhuk bukhuk, chini bayachari, chini grambasi, jotono no jate Biswajit ni poribarno help khaina bagwi, borokno chubana bagwi ang jotono koio. Hambai. আমাদের লেট বিশ্বজিৎ দেববর্মা 21 তারিখ নভেম্বরে, না, নভেম্বরে মারা গেছে। উনি পরিবারটা আজকে আমি এখানে এসেছি। আমি কোনো ভাবতেই পারি না যে অসহায় অত গরিব পরিবার, বিশ্বজিৎ পরিবার অনেক দুর্বল। এটা দেখিয়ে আমার মন খুব, কি জানি বলবো, দুঃখ হয়েছে। আমরা জানি এটা ঘটনা হয়ে গেছে, ইনসিডেন্ট হয়ে গেছে। এই ব্যাপারে সবার জনগণ, ট্রাইবাল নন ট্রাইবাল, সবার এটা দুঃখিত। তবু as a Minister Tribal Welfare and Forest হিসাবে আমি এখানে এসলাম। আমি চেষ্টা করব যাতে ওনার পরিবারকে, ওনার বাবা আছে, মা আছে, বোন আছে, এদেরকে যত সম্ভব সরকারের তরফ থেকে আমরা সাহায্য করব। অবশ্যই আমাদের মুখ্যমন্ত্রী নিজেই খুদ বলেছেন যে বিশ্বজিৎ পরিবার, তাই বউ, তাই বাচ্চা একজন আছে, উনিকে আমরা দেখাশোনা করব। যেটা আমাদের প্রাপ্য উনি পাবে। তো গভর্নমেন্ট ডিসিশন নিচ্ছে, আমরা টাকাও দেবে, প্লাস চাকরি একজন দেবে, এটাও আমরা প্রতিশ্রুতি দিয়েছি। আজকে আমি হচ্ছে Tribal Welfare Minister, উনি ঘর বাড়ি দেখিয়ে আমি খুব দুঃখ হয়েছে। এটা যত সম্ভব আমি ঘর বানিয়ে দেব এবং মানে পরিবারের যত ছেলে মেয়ে আছে, আমি দেখেছি এখানে তাহলে বিশ্বজিৎ বোন, বড় বোন, তাহলে একজন মেয়ে আছে, ক্লাস 6-এ পড়ে, ওনাকেও আমি চেষ্টা করব যাতে আমাদের একলব্য স্কুল, যাতে ফ্রি এডুকেশন কুমারঘাটে দেওয়ার জন্য আমি চেষ্টা করব। উনি আত্মীয় স্বজনকে আমি অনেক দেখেছি, এরা সব গরিব পরিবারের লোক। আর বিশ্বজিৎ বাবাকে আমি চেষ্টা করব যাতে সোশ্যাল পেনশন যাতে আমরা দেব। এরা বিপিএল ফ্যামিলি, উনিকেও আমরা, এরাও অনেক বছর ডিপ্রাইভ আমি দেখেছি। বিশ্বজিৎ মা বাবাও কোনো জায়গা জমি নেই, কিচ্ছু নেই, তবু হেরা বিপিএল ফ্যামিলি, কিন্তু সোশ্যাল পেনশন, বুড়া ভাতা পেইনি। ওনাকে আমি চেষ্টা করব মা এবং বাবাকে কিভাবে সাহায্য করতে পারে আমি দেখব। আমি এই ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্ট ডিএম সঙ্গে আমি দেখা করব এবং এখানে লোকাল এমএলএ সঙ্গে আমি দেখা করব, যাতে এরা পরিবারকে আমরা কি করতে পারে সরকার তরফ থেকে।